Perkenalkan, nama saya Febrianti, NIM 20212258 kelas 2C. Nah, di sini saya akan membuat video penerapan pencegahan dan pengendalian infeksi saluran pernapasan dalam kehidupan sehari-hari. Yuk kita simak. Pengendalian infeksi saluran pernapasan dalam kehidupan sehari-hari. Contohnya ketika kita menerapkan etiket batuk yang baik dan benar. Nah, yang kita perlu lakukan ketika kita batuk yaitu yang pertama, kita harus menutup hidung dan mulut menggunakan tisu dan membuang tisu ke tong sampah. Jika tangan kita terkena cairan sekret, yang perlu kita lakukan adalah mencuci tangan dengan baik dan benar di air mengalir, yaitu menggunakan 6 langkah mencuci tangan. Tepung celah suku. Yang kedua adalah menggunakan masker saat kita batuk dan flu. Ketiga, saat kita batuk atau bersin sebaiknya kita menggunakan pangkal lengan atas untuk menutupinya. Contohnya, sekali lagi, yang tidak boleh kita lakukan saat kita batuk atau bersin, yang pertama yaitu menutup batuk dengan tangan terkepal. Itu tidak boleh ya teman-teman. Selanjutnya yang kedua, menutup batuk dengan tangan terbuka. Itu juga tidak boleh. Selanjutnya yang ketiga yang tidak boleh kita lakukan yaitu ketika batuk atau bersin tanpa ditutup, karena itu dapat menyebarkan penyakit kepada orang yang di sekitar kita. Jadi, kita harus mematuhi etiket batuk yang baik dan benar, yaitu yang pertama tadi menggunakan tisu dan membuangnya ke tempat sampah. Selanjutnya yang kedua menggunakan pangkal lengan atas untuk batuk. Selanjutnya yang ketiga menggunakan masker. Sekian video penjelasan tentang pengendalian infeksi saluran pernapasan dalam kehidupan sehari-hari. Saya ucapkan terima kasih. Semoga videonya dapat mengedukasi.